Selamat ngalih hari serta meri tabi basa ngagai kita semua. Aku Majidah Hamdan deka begulai dengan kita ba Buletin UKAS bagi Iban. Batang berita, Sarawak nyadi sebuah negeri ngentan ke penegap penyerakup bansa enggau jalai pengarap sereta nulak sebarang perkara ngaul bansa. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah ke negeri tu cukup bertuah laban rakyat ditu ngemeran ke bermacam daya hidup asal penatai enggau jalai pengarap tang agi ulih hidup begulai dalam pemaik. That is something which is very valuable to us. Irrespective of our religious background or racial background, we live in harmony. Ia nibar ke jakunya rambau pengawak berjadi ke kampung main asal Bidayuh Gawai Bandi Redeems engau ngintu genap tahun ke-25 bak Redeem Center Kampung Apar Singgai Bau kena hari 6. Bak lansa sama Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari merik terima kasih ngagai semua peranak dia ti udah merik sokong rambau pengawak berpelilih besar ke-15 PRU 15 empai lama. Ia madah sokongnya ngayan ke rakyat Sarawak seruran keran ke penegap engau pemansang ti meruan ungkup negeri tu. We are able to establish what we have today. I must thank you lah for giving support in the last state election. And with this support, we can focus to develop our state. Now people are coming over here to see our policy, our new policy, our new economy, production of hydrogen, carbon storage. This is all new. And Sarawak want to protect our environment. Ia madah baru Sarawak dia tu mansang bermalin ke polisi baru ti berjalai dikena nyungkak ke agi sektor ekonomi ti meruan. Berebak ngonya ia madah ke Redeem Center nyadi tiang besar bak pemansang komuniti. Bak pengawak ti sama, tiga batang pengawak udah dipenyadi ke Premier Sarawak ianya berjadi ke Kampung Main Asal Bidayuh BCV, Gawai Bani Redeem serta ngelancar ke Bub Tahun Redeems ti mantai ke berjalai pemansang komuniti pengelamak 25 tahun. Berita nangkanya, Menteri Ba Opis Premier Sarawak Datuk John Sikie Tayai udah ngatur pejalai gawak dikena ngabas empu gaya sekedak projek tu udah tembu unggah benung di pejalai bak sitak kongsi negeri Dun Kakus kena hari 5. Ia ngempun ke pejalai ngelawak projek ngagak baru jalai pendam komuniti Sungai Muput ngena agih belanja program Transformation Menua Pesisir RTP tahun 2022 ti mungkur pengawak ngagak jalai sepemanjai 3.1 km ari jalai besar nyengkam ngagak jambatan besi engau engkelebat. Kaban Kongsi Negeri Adun Kakusnya udahnya ngabas tabak projek RTP 2023 ianya projek nyungkur tabak rumah panjai baru rumah Thomas Jalai Jalai Sangan Merik tu udah tembu. Kelimpah ari projek RTP, Datuk John Sikie megak limpang ngabas siti ari projek dipejalai ngena agi belanja kongsi gerempung wang sitak konsesyen kampung LKWKKH ti udah tembu ianya projek nyeleti jalai rumah jelia Lubuk Mengeris Anap. Bak lansa sama Datuk John Sikie merangsang komuniti pemansang engau pengelingkun genturung pendiau JKKK ngena manah agi belanja projek mit pemansang menua pesisir MRP. Ia madah, agih belanjanya di ke Arab dekat dikena berjalai ke pengawak pemansang bak rumah panjai Sidak Empun. Ia nibar kejakutnya rambau pengawak nyuak ke MRP Dun Kakus engau insentif nembiak nyulut bak palan servis Dun Kakus tatau kena hari 5. Berebak engau pengawak sarinya, Adun Kakusnya megak udah berjadi ke pengawak nyuak ke cek MRP penyampau RM81,000 ngagai 4 JKK. Datuk John Sikie megak udah nyuak ke insentif pelajar ngagai 8 nembiak dimuju nampung pelajar ngagai tikas degree. Ia nyemetak madah bala nembiak patut ransing agi ngeri penemu laban pelajar dekat nyamin penghidup menyana dudi hari. Ku ia, raban perintah megak nyedia ke jalik engau scholarship nyengkaum ari Yayasan Sarawak engau meri uang turu pelajar tinggi nasional PTPTN dekedak mantu sidak tidak nampung pelajar ngagai tikas tinggi agi. Berita nangkanya, Sarawak nyadi wilayah tegap ari sukut politik engau servis opis perintah laban bisik kerjasama erat antara orang gawak perintah engau bala tuai politik. Sekretari Perintah Sarawak Datuk Amar Mohamad Abu Bakar Marzuki madah ke kerjasamanya patut ditan ngambi penegap oleh nyapi juluk Sarawak maju datai bak tahun 2030. Ia madah penetap penemu 3R ianya revisit, rethink, engau recharge. Ti seruran disebut ia ngagai orang gawak opis perintah. Jadi kelalau lalu oleh ngemenah ke nama raban orang gawak bak opis perintah bak mata mensia mayuh engau dunia. Saya ingin mengucapkan tahniah kepada rakan-rakan semua sebab anda telah pun bekerja keras sama ada daripada Jabatan Kerajaan Negeri ataupun daripada Jabatan Persekutuan. Alhamdulillah, kita nampak bahawa projek-projek telah pun dapat kita laksanakan dengan baik dan telah dapat kita deliver kepada rakyat dengan sebaik-baiknya. Memang saya mengaku bahawa ada kelemahan sana sini, tapi dari semasa ke semasa saya nampak bahawa komitmen yang ditunjukkan oleh anggota perkhidmatan awam, oleh anda semua, memang saya percaya telah pun memberi satu image yang sangat baik kepada anda semua. Ia ni berkejakuknya lebuh berjakuk bak pengerami appreciation orang gawak opis perintah bak Seri Aman kena hari 5. Berbak nganya, ia megak ngingat ke semua orang gawak opis perintah narak semangat gawak bergulai dalam sitik tim lalu seruran berandau tik berguna amat dalam organisasi. Kepimpinan politik tidak dapat bekerja kalau tak ada sokongan daripada anggota perkhidmatan awam. Ha? Kita anggota perkhidmatan awam pun tak dapat nak bekerja secara bersendirian kalau tak ada sokongan daripada anggota kepimpinan politik kita. Sebab tu kita harus bekerja sebagai satu pasukan. Ya? Bila saya bercakap tentang kerja semangat berpasukan, saya harap jangan ada individu ataupun pegawai-pegawai yang bersikap besar kepala ataupun ego. Tak ada agensi yang mengatakan mereka lebih berkuasa daripada agensi lain. No such thing as that. And saya selalu ingatkan kepada anggota-anggota perkhidmatan awam, ketua-ketua jabatan di Kuching, ya, jangan hanya harap dengan pen pushing. Maksudnya minit. Misalnya pegawai daripada Jabatan Tanah dan Survey minit kepada pegawai JBALB, sila minta mohon tindakan. So hantar surat, diam saja, tak tahu. Seolah-olah mereka si berjakuk. Apa salah kalau kita tulis surat? Memang betul tulis surat sebagainya. Tapi apa salah kita call, tanya apa perkembangan itu dan sebagainya. Eh? Ini yang selalu saya tekankan kepada ketua-ketua jabatan. Communicate, communicate and communicate. Dulu harinya, Adun Lingga Dayang Nur Azah Awang Sohor madah ke pengerami appreciationnya diatur dikena ngenang jasa semua orang berjalan ke servis perintah. Bakal agensi engau opis yang kaum sidak diudah pencen gawak bak sitak Lingga Sri Aman Pusat Engau Betong. Tanpa kerja keras dan kerjasama semua anggota, maka misi merealisasikan pembangunan, kesejahteraan dan keselamatan sesebuah kawasan tidak akan tercapai. Justru itu, dengan rendah diri saya memohon semua anggota penjawat awam di semua jabatan dan agensi sama ada di peringkat state ataupun federal untuk memberi kerjasama yang baik serta komitmen yang tinggi bagi meningkatkan taraf hidup masyarakat di kawasan DUN Endor Lingga dan juga P201 Batang Lupar dalam semua aspek, termasuklah menangani masalah projek sakit, pembersihan saliran perpaitan, subsidi bekalan elektrik dan air, tebatan banjir, pembaikan infrastruktur, keperluan bantuan kebajikan, pendidikan, subsidi pertanian, bantuan rumah PPRT, dah beratus dah aku nerima, bantuan rumah spektra, skim pembesaran kampung, tuntutan pampasan NCR dan banyak lagi. Ngenak peluangnya, ia megak terima kasih engau tabik puji ngagai raban terabai menua, raban nyagak pengelikun, residen opis pelilih serta agensi perintah diudah berbendar gawak mutar ke penuh Sabah engau tanah tusur bak selampur sitak Lingga sepemanjai tahun 2022. Tahun ini adalah tahun yang sangat mencabar kerana perubahan iklim yang drastik telah menyebabkan banjir yang luar biasa berlaku di tempat yang tidak pernah mengalami banjir sebelum ini. Si pernah banjir pun pandai banjir. Orang tua madah airnya dah tinggi daripada darat. Diharap dengan perancangan projek tebatan banjir yang diluluskan oleh Sri Aman Development Agency SADA dan Betong Division Development Agency BDDA. dapat mengurangkan isu banjir di seluruh kawasan yang terlibat. Berita ditampung ngau Sarawak bisi hak boleh 1/3 ari bajet menua entik diaku nyadi siti ari tiga wilayah ti numbuh ke Malaysia, pihak Kut Sapit Menteri Nembiak Lumba ngau Pemansang Orang Dagang Sarawak, Datuk Gerald Rentap Jabu. Ku iya, Sarawak berguna ke belanja besar agi entik dibanding negeri bukai. To differentiate between kerajaan negeri dan persekutuan ataupun yang lain, kita sebagai satu wilayah recognize di dalam perlembagaan tadi yang telah dipindah dan kita menjadikan satu kerajaan wilayah yang membentuk Malaysia. It might not mean still the same in sense apa tu, tapi kita sebagai rakyat Sarawak must be proud. Kita mesti bangga dan kita telah apa satu daripada perjuangan mengambil balik hak-hak kita dalam Perjanjian Malaysia telah dapat kita usahakan. Ia maksud kepenemunya ngagai pemerintah pemuda berjadi ke Forum Ngau Tuai Inisiatif Sarawak TSI diberi nama Borneo Youth Agent of Change in a New Malaysia diatur bak Kuching kena hari 6. Ia mada baru nya dia tu berpanggai bak perintah besar ti bertuai ke Menteri Besar Datuk Seri Anwar Ibrahim ngambil mulai ke hak Sarawak ke bukai nyengkau bak perkara pelajar engau ngintu pengerai. Dan yang lebih lagi is now up to kerajaan sekarang yang dipimpin oleh Perdana Menteri baru Datuk Seri Anwar Ibrahim untuk memberikan apa hak-hak yang kita tuntut lagi kembali kepada kita di Sarawak, termasuk education dan juga healthcare. Ini perlu kerana kita apa kita telah lama dibidas dan tidak diberi peruntukan yang cukup. So something that we need, memandangkan kita satu wilayah, we need a lot more. Imagine kalau bajet kita macam kasih di Selangor, it's not fair. Sarawak is as big as Semenanjung Malaysia. I think you have to understand that. Dan ini kita nak kembalikan dan untuk mendapatkan lebih lagi peruntukan daripada. Kalau kita menjadi wilayah, kalau kita ada tiga wilayah, at least we have one third of the budget lah. Setuju tak? So this is what we want. So itu dari segi differentiation bagi negeri dan juga sebagai satu wilayah, kita patut dipertimbangkan dan diberi dengan lebih banyak lagi peruntukan terutamanya dan juga tumpuan kepada usaha-usaha dan polisi kita sebagai satu wilayah yang membentuk Malaysia. Seraya Bala Pedagang Bak Sarawak nerima manah perambut Perintah Sarawak berunding dekat Merli Siti dak dos vaksin baru COVID-19. Nengah randa pemerintah unit komunikasi Am Sarawak Ukas bergulai ngau bala pedagang ngelingi kucing tebal lagi sidak berarti ke perambutnya nyadi pengawal engau penyuruh perintah nagang pengerekai igit penyakitnya serta nyaga rakyat bak negeri tu. Nyadi raban ti berpangai bak dagang ngulih ke jerki bala pedagang enggai ke igit penyakit COVID-19 nya ngerugak baru dagang sidak bakal kenyadi sebedau tu. Kami sebagai peniaga setuju dengan apapun rancangan kerajaan sebab kami fikir masa mula-mula dulu bila kita sik mengikut apa yang kerajaan mahu, ia akan mendekatkan perjalanan kita, mendekatkan apa, terutamanya kami orang sebagai peniaga. So untuk kita, bagi kami, kami setuju sebab ya untuk kebaikan kita juga, untuk kesihatan kita juga apa semua. Bila kita sihat, kita dapat pula apa semua benda dengan normal balik. So kami rasa benda yang kerajaan tu mesti fikir apa yang terbaik untuk kita. So apa yang terbaik kita ikutlah. Mungkin ada golongan yang setuju sebab ya tak dah lalui macam-macam dah berapa kali vaksin lah. Tak bagi danya cukup lah vaksin yang ada di tu. Tapi ada juga golongan yang setuju. Mungkin macam peniaga, yang traveller, bisnes yang apa dek, businessman yang traveller semua. Mungkin hanya perlu lah ya. Golongan yang perlu mungkin orang tua kan. Ini ada baiknya ada buruk juga. Tapi menangga dari segi kebaikannya ialah untuk mencegah lah daripada penyakit yang menular balik. Kami setuju lah sebab vaksin baru dapat mengekang penularan COVID, bagi orang peniaga dan usahawan dapat berjual macam biasa lah. Untuk pengunjung dapat singgah stall-stall kami orang di Kuching tu. Naka atu dulu Buletin Ukas Iban ngalih hari tu bergulai dengan aku Majidah Hamdan. Berita kesili agi tadi pedaan dengan semua laman media Ukas nyengkam bak portal ukas.sarawak.gov.my ngau Ukas channel di YouTube. Ukas hashtag berkongsi penerang keaman.